Ambo tanyo ka urang nan mampasewoan tu, lah bara lamo no baruak ko pandai mamakai camin? Kalau agak 2 taun lah labiah, Pak. Lai ado parubahan no sudah ko? Ndak ado doh. Andak no baruak tu sudah bacamin, pai no ka tukang jaik. Kalau lai ado pangana no, eh. "Oh, Tuan." "Iyo, Ruak, a kaba?" "Aden lah bataun-taun mamanjek karambia satinggi ko, batilanjang miang. Itonton no di urang basamo-samo, den ndak babaju, ndak basarawa. Den caliak di camin salamo 3 taun ko, buruak bana awak tabukak aurat ko. Jadi malu den lai Da, bueklah baju agak sapasang jo sarawa." Lai ado pangana baruak sampai kini cak itu? Ndak ado. Jadi kalau ndak ado parubahan awak ka nan baiak dari taun ka taun, a tu samo se awak jo baruak bacamin tu.